Moni Amalawi, zinanga la ine pa Bex Ntali pano, kuchokera pano pa MH Mangochi pa Rwandengo. Ndabwera lero tidzadziwisane ndi kuonesana zimene zikuchitika mwachinsinsi, zimene Amalawi ena sakudziwa, ndi zimene kuti ife Amalawi tingapange bwanji kuti tikhala anthu ochenjera kapena tikhala anthu oona patali, kuti dziko lathu tingalipulumutse bwanji, chifukwa pakadali pano boma la MCP lalemba anyamata ochuluka kwambiri amene akufuna kuti azapange kampeni yomapanga attack Amalawi. Agula zida za nkhondo, agula zofunikira zambiri zoti azapange attack Amalawi. Alemba ma monitor ambiri osiyanasiyana, ena azakhala ngati akuyimira chipani cha DPP koma ali ma monitor a chipani cha MCP, cholinga choti azabere mavoti muno mMalawi. Ndipo chimenechi tifuna tidziwise Amalawi kuti tikhale ochenjera, ngakhale tili m'magulupu muno. M'magulupu muno tili ndi achinyamata ambiri amene ndithu akuvutika chifukwa cha 30,000, chifukwa cha 5,000 daily. Akumapasidwa ma data okwana 5,000 kuti azikhala kutokota m'magulupu muno nkumana kuti boma lili bwino, koma kunyumba kwawoko ana awo akulira, akudyera khwanya, akudyera nkhwani kapena kuti akudyera tanaposi, koma iwowo ndikumakhala kumatchukisa boma lopusa kuti likuyenda bwino. Ndipo chimenechi ndabwera lero kuti tidzakambirane, tidzadziwisane chitsogolo chathu kuti Amalawi, kuti chotsatira chake chikhale chani, kuti m'magulumu tikamakhala, timakakhala tikupikisana, kuti tikupikisana ndi munthu weniweni kuti amachikonda chipani cha MCP kapena tikumana ndi munthu waganyu, chifukwa pali zina zake zomasta kusatira, tikumazimva iwe kumati kuti, "Ah, uyu chipani chamachikonda." Pokhapokha munthuyo watenga contract, ganyu imene iye kufuna azafune, ayenera mawu amene akambidwe, chifukwa kuti pa group paponyedwa ndi okwana 5 kapena 6 amene akupangidwa ulonda kuti uyo kungonyika, kungovomereza izi, tikamuuza manager wathu kapena tikamuuza Chimwendo Banda kuti uyanyikatu uyu, ndeti 5000 ya ma data apasiku ndeti amuduli asayipeza, ndeti kutha kwa mwezi akumalandira ma 30,000. Can you imagine kubwera m'magulupu nkumasokoneza anthu kuti kwa mwezi azilandira 30,000? Is very bullshit. Iye abale anga olemekezeka, ndili ndi mitu yambiri imene tifuna tikambirane pa group pano kuti wina aliyense amvetse, kuti aone chitsogolo chake kuti ndi chani chimene tingapulumutse dziko la Malawi. Pa chimenechi ndilole pakadali pano ndifunire mtendere ndi madalitso ku dziko lathu lokondedwa, dziko la Malawi. Ndifune mtendere ndi madalitso kwa azibale athu amene ali kuchipatala kusowa mankhwala pakadali pano. Mulungu awadalitse, awapatse kuchiza mofuna kuti atuluke. Tipembera achinyamata amene akusowa pogwira, tipembera azibale athu amene muli kumuzi, tipembera anthu amabizinesi amene mupanga mabizinesi, amene akukhawulitsani maboda, ma custom ya. Mulungu azikudalitsani kuti business iyende bwinobwino, kuti kubwere mtsogoleri wabwino amene azasogolere Malawi. Tipembera azibale athu amene mwatuluka dziko lino Malawi kupita maiko akunja, cholinga kuti mukasake, mukathandiza ana anu, azibale anu amene mwasiya kumalawi. Mulungu ndithu azikufowesera kuti mupeze chimenecho musavutikira, ndiponso Mulungu akutetezeni kwa adani, kwa ziphinjo zimene zingakupangise kuti inu musakhale osangalala kapena muzikhala mukumana ndi ziphinjo. Akuzembezeni zimenezo, mukhale munthu osamala, osalala, mukhale munthu osangalala pogwira ntchito yanu kuti mukwanitse kuthandiza makolo amene ali kumuzi. Ine Chibabex Taliban, kuchokera pano pane pa MH Makaji pa Rwandengo Namwera Boys. Audio yanga ndikuipangira download kuchokera pano pa Kuyavuta Malawi ndi Mangochi Taliban. Iyayi, abale athu olemekezeka, dziko la Malawi lili ndi khungu, kapena ena amati kuti lili ndi minyama yayikulu kwambiri. Ife Amalawi tili ndi minyama. Minyama yathu inayambira pa nthawi imene sitimazindikira kuti upanga chani, chifukwa aChakwera ananena kuti ndikhetsa mwazi dziko lino Malawi, anatero. Kachiwiri ananena kuti sindikuziwapo kanthu, sindinapangepo. Chachitatu, Atupera ananena kuti Dr Lazarus Chakwera sakuziwapo kanthu. Achilima anali mboma momwe, koma pa 5 years palibe chimene apanga. Ndiye kuti zonse zimene akulankhulazi Sangazipange. Akanazipanga ali mboma muja, ife tinali nduna zopita ukampemba. Ha? Ukampemba kuti bwana tipange bwanji, ndamakanika kutulutsa zimenezi. Lero akhale anzeru azitiuza kuti ife yayi inzapanga zakuti zakuti, eh? Kusonyeza kuti ife Amalawi ndi amene tili ndi vuto, osati atsogoleri athu. Pakadali pano mavuto amene tikumana nayo ife m'Malawi muno tikuwaona, komatu tiyiwala ikangofika 2025 ndaye mavoti, chifukwa cha 5000, chifukwa ka 10,000, chifukwa cha T-shirt, chifukwa cha kaposi, chifukwa cha salu. Tiyiwala zonse zija. Mavuto amene tikumana panopa, tikuzavotera munthu amene akutibwesa mavuto muno m'Malawi. Ndipo chimenechi chifukwa chanono kuti ife Amalawi ndi amene tili ndi vuto, osati atsogoleri athu, chifukwa Atupele Bakili Muluzi ananena kuti izi tikupangazi mapeto ake tizingosinda every 5 chaka chinechi chonse, tizikhala tikusinda mtsogoleri, chifukwa chakuti ifeyo masangidwe ake sitikusankha molongosoka. Tiye tisankhe mtsogoleri wa chitukuko, mtsogoleri wa Malawi, mtsogoleri wa mgwirizano, mtsogoleri weniweni. Kumasankha mtsogoleri tisankha amene amapanga maiko akunja. Kodi mtsogoleri amene tikumusankha ndi chani? Kodi mtsogoleri anagwirapo ntchito mtsogoleri? Kodi mtsogoleri anakhalapo m'parliament? Kodi mtsogoleri ndi mtsogoleri kuganiza kaye? Chifukwa chake amakuyika mu room yovotera yako, sakuyika wina akukuthandizira kapena okuonesa kapena okuphunzitsa. Amakusiya wekha mmene muchamu uganize iweyo: kodi mtsogoleri uyu mmene ndikumuonerayo andifisha yanji kapena andiphindulanji ife kwa Amalawi tikamvotera? Kodi mtsogoleri angatithandize chani? Osangofika kumene kuja basi, kungofika basi pwa, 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 basi bonda vota ndikubwerera ndikunyumba. Waligulisa dziko ndi 5000 imene ungodya, ungogula mbatata ka ungogula to bonongwe ka ungogula chani, zatha. Dziko waligulisa for 5 years. Ndi mavuto amene tikumana nawo muno m'Malawi. Vuto ndi ife Amalawi. Pakadali pano Bakili Muluzi anakamba mawu kuti ife Amalawi sitichedwa kuyiwala. Ndithudi Amalawi sitichedwa kuyiwala. Ndaona kwa m'baluku kumangochi, kumangochi kwaphedwa achina Chiwaya, kwaphedwa apolisi, kugwidwa azimayi, koma ku MCP akavotere khansala wa MCP. Kusonyeza Amalawi ife sitichedwa kuyiwala. Kuchokapo kantukwana Peter Mutharika, kuti achoke apita Mutharika akapange msonkhano opangira khansala. Can you imagine? Khansala, mtsogoleri atuluke akapangire kampeni khansala. Mtsogoleri moti apange kampeni owina dziko kuti awine chipani, akuti akampangire kampeni khansala. Khansala ndi munthu wa mmuzi. Khansala ndi amene amapangisa kuti wammuzi, kuti anthu mmuzi amvotere. Koma ngati anthu mmuzi ali ndi vuto, kansala wachipani chofunikiracho sangamvotere. Pano pamene tikunena pano, kwa m'baluku pano pa akulira akuti kansala amene abweresa zinthu zodabwisa, anthu angophana, anthu angopanga zosalongosoka, zikuoneka zinthu zodabwisa kuderalo, phindu lake likuonekanso palibe. Anango akupachika, anango akwereka. Panopa akumafika mmatawa, tikumajambulisa kuti izi misewu, ayamba misewu, pokapoka palibe msewu umene ukuyamba kumangidwa kumangochi. Abale anga olemekezeka, ndibwerenso pa chipani cha MCP. MCP, vuto lanu ndi chani? MCP, inu muli mboma, ndi amene mwatenga ongolera. Tsopano mwatenga ongolera, muyendesa galimoto, koma mukukuwa, "Hey, galimotoyi, hey, galimotoyi, hey, akusokoneza ndi awa, akusokosera kwambiri galimotoyi." Ine mwatenga ongolera, ndinu mukuyendesa galimoto ndinu, koma muli busy, uyu akulongolola, andipangisa nkhoza. Akupangisani nkhoza bwanji munthu akulongolola? Inuyo pamene muli mboma pano, ndi nthawi yoona kuti inu muli ndi mapulani opangisa kuti boma muwine. Inuyo ndiye muli busy kumalongolola m'magulupumu, APM he awina, so APM sawina, he amene uja angomusanga, walakwisa. Walakwisa bwanji? Ine ndiyo MCP moti muone mavuto akuchipani kwanu kuti kodi chipanichi mmene tapangira convention imo koma tiwina? Muli busy kulimbana ndi PM. PM moti azilimbana ndi achipani awo kuti koma tisinasange bwino, mukulimbana ndi PM chifukwa chani? Ngati anthu a chipani DPP sanasange bwino kumusanga PM, ndi vuto la chipani cha DPP, osati inu a MCP. Ndiye mutenge gawo muzilankhula kuti ayi, APM hey wakalamba, watani. Wakalamba bwanji? Wakalamba nokuchipani kwanuko. Talongosolani mavuto akuchipani kwanu, musalongosole mavuto achipani china. Amene ndiye timati mtopola mabosa, eh? Akana chikwanje amene mukuti akana chikwanje, kamuti ndani kaya uyu Opambwanayo amangopita mkaunjika umakatola zinthu za mkaunjikayo. Ah, ah? Ati ndani? Amalata. Ah? Amalata, talongosola za kuchipani kwanu ku MCP ku. Siyani PM yekha apange zina kupanga. Sango limene lachitika kwa APM ndi sango la DPP. Musaone inuyo, longosola vuto lanu. Ndi chifukwa chake mukalongosola mavuto a mbanja, mwina kunyamuka inu banja la mkazi wanu simukumusamala, pokapokha mkazi wanu akuvala sopiya amene kuti simusamala. Anthu oyera bwino ndi okongola bwino akuvala bwino, inu cholinga talongosani mavuto akunyumba kwanu, kuti ana anu mwasamala bwanji, akazi anu mwasamala bwanji, kuti moyo wanu kuti usangale mupanga bwanji. Muli busy kulongosa mavuto anthu ena, nthawi ikutherani. Anthu a MCP mwalimbana ndi DPP ye, kumamutuma Nankumwa, kumamutuma Dausi, kumatuma anthu uyu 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 akumpanga ijeniyu, imbamuyu mati ndani uyu, asoko mati ndani, kaka mati zina ja ndani uyu, chinsuku achi mati ndani, amene uja mwamtuma amene uja akasokoneze kumene kuchako. Mwafika a DPP akuonera nachosachosa zimene zija, athanana nazo. Maona kuti DPP pamenepo ndi ayera, sitingayikwanise, sitingayilowerere, sitingapange zolakwika mu DPP. Mwachoka mene tsopano muli ku UDF. A UDF inu ndi amene kuti mutuke mboma mese chifukwa cha DPP. Inu musapanga alliance ndi DPP. Inu talongosolani mavuto akubanja lanu kapena akuchipani kwanu, kuti kampani yanu, party yanu iyenda bwanji. Asiyeni a DPP, asiyeni a UDF. A UDF ngati afuna apange alliance ndi DPP, isango limene aliona iwowo. Nde musasokoneze kumabwera magrupu muno, ifeyo ngati UDF yopanga alliance ndi DPP sizayivotera. Ah, muzavotera bwanji ndino MCP? Inuyo ndinu wa MCP, muzayivotera bwanji UDF popokha inu ndi munthu wa MCP? Kodi mukuona ngati kuti Amalawi sakuziwa mtopola umene muli nawo inu anthu MCP, kuti ndi anthu amtopola? Mukatuka kupita maiko akunja, chimene malongosola ndi mowa, kugona kugona mmisewu, palibe cha nzeru chimene mapanga. Ndiponso kufufuzani, makhala kuti mwaphunzira sukulu, makolo anu akuvutikira kuphunzira sukulu, kugulisa mbuzi, kugulisa chimanga, ine madigiri ali mmutu mwanumo. Mwafika stage kuti ntchito imene malawi simukuyipeza, akupasani mpata anu makolo anu kugulisa mbuzi, kugulisa chani, kulima fodya, kulima chimanga, ndikupasani ndalama, tipitani ku South Africa amene akupeza anzanu akumangochi, akusangalala anthu akumangochi, tapitani umene. Mukafika kuno mangolokosa zamoya basi, mowa, momagona mmisewo, kumata kumacho. Mukafika munthu muli ndi degree, mukafikira kumafama, makalima kumene kucha zinthu zoti munthu muli ndi madigiri, mapepa okwanira, osazindikira kuti kodi sukulu, phindu la sukulu ndi chani? Ku sukulu munakuphunzira zamasamu. Zamasamu ntchito yake ndi business. Munaphunzira zinthu zambiri, koma mumasanga agriculture, tizikalima. Mukampeza munthu osaphunzira, osapita ku sukulu, kuno akupanga, akuyenda pa galimoto zikumuyendera, Akabwera kuno ku Malawi, ku South Africa, akafika ku Malawi ndeti amangokhala manager ku Malawi kucha mwina 2 weeks, wabwera ku South Africa kuno, kunongokhala mwezi umodzi, mukuchokapo mukumutchukitsa mbiri kuti ndakuba amene aja. Ah, ndi akuba ndi anzeru oganiza pobo. Ndi izi ndi zimene muli nazo inu a MCP. Anzanu akabwera kuno ku South Africa, zikayendera, amapita ku Malawi mane kuti ndakuba, koma anzanu akupita ku Malawi, akupanga chitukuko, makolo akakuchita bwino, ana ake akusangalala pang'ono apita ku Malawi. Ino mpaka na zaka 19, zaka 20, zaka 25 muli dziko la eni. Mukachokapo ndakuba amene aja, amaba amene aja. Muli busy kulongosola za ena moti mulongosole zanu. Kodi munakhala bwanji anthu omalongosola zinthu za ena moti mulongosole vuto lanu? Ndi gulu chete likafika ku South Africa, amalongosola za akazi aeni ake moti alongosola za mkazi wake. Ndi inu anthu MCP, khalani pasi pe mulongosola za chipani chanu. Asiyeni a 40, asiyeni a UTM, asiyeni a chipani cha DPP, asiyeni a UDF, nawonso ali ndi mavuto awo amene akulongosola panopa. DPP yakwanisa kupanga convention yawo, ikulowa UTM, ikulowa UDF. Ikangolowa amene, asiyeni apanga convention yawo ngati imene anakusiyirani zipani zanu. Koma muli busy yayi inuyo kumene kucha ye, musasange ndani, mufuna mwapomboneze pomboneze. Then ndipembeso anthu achipani cha UDF mawu onena kuti inu mukamamvera MCP wa mupambwana, ndiponso mupambwana kwenikweni, osati mubwera mbuyo. Chifukwa atu mukumamveramvera, anayimba kale ina achichino, mavera mavera amawononga, muzawasatire inu. Musamvere mamveramvera, amaphesa, amaononga. Talongosola za convention kati amene apangira ayendo a DPP, a DPP achipani muchando osokoneza, apanga convention abwinobwino, amaliza kuti apeze kumene kunabwera anthu osokoneza opiya mananyamuka makhala ku nyumba, bola amaliza zimene akufuna. Tsopano inu a UDF, musamvere anthu awa, khalani kwa iti. Ndi chipani chokhacho chimene chikuopsa kwambiri muno mMalawi, chifukwa ndi chipani chimene sichikulongosola za munthu, chingolongosola chipani zawo. Ndiye musamverevera anthu awa, agulukunya awa, akapa awawa, apulupunya awawa, eh? Musamvere anthu amenewa oyenda ndi mimba, musamvere. Longosolani kuchipani chanu mavuto anu, mulongosole. Mukafuna kupanga alliance, alliance yanu inu musaka mpanga DPP, chipani ndi DPP, chifukwa kuti mukapanga ndi DPP ndi chipani chokha chimene chofunika muno mMalawi. Kamupanga ndi chipani chanji, koma musauzidwe kuchokera ku MCP. Anthu onse mukaona bwebweta m'magulupu, iyayi, ine sindingavote UDF ikangopanga ndi anthu amene ndi a MCP. Munthu wa chipani cha UDF akangoti 50 plus 1 ndi yayikulu, ikufuna ipange alliance ndi DPP, akumasanga ndiponso akukhala okondwera kwambiri. Munthu wa chipani cha UDF akumasanga ndiponso akumakhala okondwera kwambiri. Koma onse amene mumaona mmafoni mwakubwebwetawa, bwe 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 bwe, anthu amene wase anthu a chipani cha UDF ndi gulu lomwe lija limasokoneza ku DPP lija. Musamverevere anthu awa, aya achene awa, atupere Bakili Muluzi, chonde mai mai Lilian Patelo, musamvere wina aliyense. Dongosani chipani chanu, mukhwimise chipani chanu, mupange convention yanu mosamala, osamvera wina aliyense. Ndiponso kumalo kumeneko muonesenso kuti convention yanu izakhala ichitetezo ngati mmene anapangira achipani cha DPP, kuti kusazabwere ena kosokoneza. Ndibwera konko chipani cha MCP, konko achipani cha MCP, siyani Bakili Muluzi. Mukamuyamba Bakili Muluzi, mwayamba anthu olakwika. Ifeyo anthu amene timankonda Bakili Muluzi, musamaone kuti kapena kusakuyanga, kuti kapena ife ndi anthu opusa, kapena ndi anthu osadziwa kuyanga, kapena ndi anthu osayikonda chilichonse, kapena anthu osakonda nkhondo. Ife tikhoza kuyikonda nkhondo maposa inuyo. Munanena kuti wabakili, wabakili TV, Bakili Muluzi apanga complain zaboza. Mnakamba ti ayi, abakili apanga complain zaboza, kumangompekera munthu zinthu zoti Bakili Muluzi anali mtsogoleri wakalekale, anapuma ndipo sakupanga ndale. Ndiponso muzaona Bakili Muluzi apanga ndale, ndale anasira nawo. Ngakhale mungalankhule mwamtundu bwanji, achipani cha UDF ndi chakumtundu, si chakumtundu, yeje anasira anawo azipanga ntchito imeneyi. Ndi mufuna anawo akatenge chipani cha MCP, atupera akatenge chipani cha MCP kwawo kuti chipani ndakatenge chipani cha MCP sakusokoneza, akatenge chipani cha Ford sakusokoneza, ayina kutenga chipani chakwawo. Ndiye pakadali pano siyeni Bakili Muluzi, ontokonyola Bakili Muluzi, siyeni Bakili Muluzi. Mukulimba, kodi mukulimba ndi ndani? Munamva Bakili apanga ndani chinjo sa Bakili Muluzi apanga complain ichi, Bakili Muluzi apanga complain ichi. So pano mukamudisa Bakili, munamva kuti Bakili afuna abwere ndani? Mwalimba ndi Peter, mwathana naye ndi Peter uja, so pano muli busy ndi Bakili Muluzi. Munamva Bakili Muluzi apanga ndani? And MCP, mukhale mukusamala zochitika zanuzo. Ngati munamukhulukira milandu yake Bakili Muluzi, musanene, musanditengere machansi kuti mwina Bakili kapena mumfunire zifukwa zoti kapena mumpange milandu ija kuti ibwereso. Ngati mufuna ibwerere milandu ija, ingobwerera, osati ibwerere muchaka yake imeneyo. Musamamusayerese Bakili ngati chidole chanu. Amene ali munthu wamkulu, achokera mu chipani cha MCP cha weniweni, kamuzipanda mavuto onse achipani cha MCP amaziwa. Ndiye musabwere inu nkuzasokoneza kuno ku Malawi. And MCP, mukuti jairatu kwambiri, mukutionera kwambiri. Ndiye pa chimenechi mukhale mukusamala. Bakili Muluzi alibe vuto ndi Mmalawi wina aliyense, ndala anasiya. Munthu amene chabweza kumayenda kumasangalala akakhala kuti akumbukira anthu kubadwa kwake, anthu akupanga pena paliponse, koma ayi, palibe history ina iliyonse imene yankhulira Bakili Muluzi yosangalatsa kapena kumkumbukira, palibe. Mufuna musakumbukira Bakili Muluzi atamwalira? Ula chipani cha UDF, sinaone kuti UDF ikupanga chisangalalo kuti Bakili Muluzi akubadwa lero, anthu kumakazazana mwina mmagraundi, kumasazana kwina kwake, kumapanga chisangalalo, ayi, sinaoneko. Mufuna muzakambeka Bakili atamwalira? Bwanji osakamba mbiri yabwino? Bwanji mnyadira munthu amene anabweretsa democracy, ufulu wonjana, ufulu woyenda limodzi, ali ndi moyo? Simupangako zimenezo. Ndabala athu olemekezeka Bakili Muluzi anakamba mawu kuti Amalawi sitichedwa kuiwala. Chonde tisayiwale ulendo uno, tikumbukire kuti mavuto amene tikumana nawo pano tikatenga chibwana, ulendo ukubwerawo tizakumana nawo opsa kuposa amenewa. Ngozi kuchitika pene paliponse, msogolo osamvera, kumuuza apange izi, amapanga zina. Amatha kukamba speech yabwino bwino kunena kuti basi, nzatulukanso dziko lakunja, ndisiya kutuluka. Umuona mmawa akutuluka apita kwina. Alitenga dzikoli khangati tsopano lopangira ma enjoy, ma party. Akafuna kuti akasangale mayiko akunja, sinso bolanso pita pitali kamene mmanena kuti amangogona pa bedi, chifukwa zinthu mayenda, chifukwa amayenda ali dziko lomwe lino, zinthu zimayenda, amagona ali dziko lomwe lino. Koma msogolo akutuluka dziko lino Malawi kumakagona mayiko akunja, amene ndi msogolo bola pita amene mamunati amangogona pa mpando. Nanga uyu amene angotuluka kumasiya ziko, anthu kumaba, mmene akubwera kumuno kwakuzopeza zinthu zinasokonekera, kodi amene ndi msogolo wa ziko? Abathu olemekezeka, ife Amalawi sitichedwa kuyiwala, koma ulendo uno chonde tisayiwale, tikumbukire mavuto amene tikumana nawo. Ndithu Mulungu azatidalitsa, azationetsa mtendere ndipo asatipulumutsa ife tikangogwira ntchito yoyenera. Tikudziwa atsogoleri amene angatibweretse pa mtendere, amene angapulumutse Malawi ino. Kupanda atsogoleri amenewo, ndithu ife Amalawi sitidzaona utendere muno Malawi. Koma tikagwira ntchito ndi kupempha kwa Mulungu, ndithu atipasa atsogoleri eni amene angatsogolere dziko lino la Malawi. Pachimene tikunena kuti ife Amalawi sitidzamkhulupirira busa wina aliyense obweranso mbuyo, ngakhale akhazakhale mbusayo ong'anima ngati chiphaliwali, ngakhale azakhale woyera ngati nkhelo, ngakhale azakhale okwanisa kulankhula ngati Yesu, ngakhale azakhale ooneka bwino bwanji, okongola ngati ooneka bwanji, koma ife m'Malawi muno sitidzamkhulupiriranso busa kukhalanso mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Ndiye pa chimenechi tiyena Malawi tonse tigwirizane bwino, tiyende limodzi, tipulumutse dziko lathu, tichose Achakwera. Atanena poyambira kuti ndidzakhetsa mwazi, kodi miyezi ija sikuchitika? Mwazi uja, magazi aja sakuchitika m'Malawi muno? Nkhozi zingati zimene zochitika a day? Akuti kumalechereche kumene kwa dziko, kwa chipani, masiku asala ochepa chipani chikutha. Ndi panopa apezeretu agreement imene anagwirizana mofulumira kuti akamayamba term yachiwiri, ndeti zake zimene ankafuna zatha, ayambenso kupanga renew another contract. Hey, dziko lake lomwe la Malawi limene akukhala chimwe chibagerayo. Iyayi, ulendo uno tu kampeni ya chaka chino tinyesana ndithu, ndiponso ndikukupasa nchikhulupiriro kuti kampeni ya chaka chino tinyesana, palibe obwera mbuyo, palibe omuona kuopa, ndiponso tigwira ntchito moyenera. Amene ndikakambe, Achakwera, ndithu takuchenjezani pa nthawi itali. Ife ndi amene timayankhula chati timaona ngati panga mwano, koma kunali kukuchenjezani kuti mwina mutseguke, mutembenuke, muzindikire kuti zimene mupanga nzizabwino. Ndikupanga ma demo osayanga, osawuza kuti ayi, mudikirire tikuyankhani, ayi, kumawatenga ngati zisiku. Ndipo chimenechi fuwa tikuwuzeni maona kuti Achakwera, takulangisani pa nthawi yabiri, takuona ndi munthu osamva, ndi munthu osamvera. Pano tifuna tsopano tifunefune chipani chimene chizabwerere mboma, chibwerere mboma, kapena chimene chibwera mboma, chimene chingapereka Amalawi mtendere, chimene chingapasa Malawi ufulu, chimene chingapasa Malawi mgwirizano, ota usati chipani cha mtundu kuti kungotenga gawo kuti zambiri ndizipanga kuno, ayi. Tikufuna chipani ngati cha Bakili Muluzi, tikufuna chipani ngati cha Mai Joyce Banda, chipani cha Bingu Mutharika, chipani ngati cha Peter Mutharika, cha wina aliyense muno mmalawi. Ndi chimene tikuchifuna ife, choyang'ana dera lililonse, chitukuko kuyoyang'ana dera lililonse, osamangotenga basi mmagulupu muchitukuko cha Peter basi nkumaulusa mafoni, ichi chapanga Chakwera, ichi chapanga Chakwera. Zaboza iweyo Chakwera. Tikuwuzani kuti munomo 4 years zimene apanga, palibe ene each piece chitukuko chimene wapanga munomo. Olo chitukuko choti chomanga chimbuzi unapanga, olo chitukuko chodula mitengo sunapanga iweyo, olo chitukuko choti chitukuko chimene kuchizoyo ndikuphando basi. Ndikuphando si chitukuko yayi, kumanga anthu si chitukuko. Ndipo chimene ife Amalawi itu tikhala tikupembera kuti chiwanda chimene chalowa muno Malawi chichoke, tipeze mtsogoleri wabwino amene azasogolere Malawi. Chiwanda chimenechi 2025 chikutuluka muno Malawi, ndipo sichatuluka, ndipo sichituluka mu mphamvu ya Mulungu amene analenga dziko lonse lapansi, analenga nchooneka nchosaonekera, amene anatilengera ifeyo moyo, kutipasa moyo nkumasangalala, kuzatibweresa ifa. Mulungu amene ndi amene angabwerese kukoma, kuwala kwa Malawi, ndikuchoka pa mavuto amene tili nawo, ndikupulumuka, ndikubwera pa mtendere, ife ndikumakhala osangalala dziko lathu lokongola la Malawi. Ndi Amalawi tisadandaule, tisafoke, tisabwere mbuyo, mtendere ukubwera. Iya, anayimba m'bale wanga uja kunena kuti musalire Malawi, ziku lina zizayenda. Akuti tili kuno ndi Kenani, Kenani ndi yopweteka, koma mwina tibwerere ku Igupto konkaja, kuthandiza kuti tibwerere kwa atsogoleri akumbuyo aja, amene aja ndi amene angatiwolose mtsinje umene ndikukafika ku Kenani. Koma izizizi zobisala mphatatazi, ah, akuti kulankhula chizungu nkumachita kulima kuluma masaya awa osatulusa, "How are you? Yeah, everything is alright. Eh? Malawi is good. Huh? Everything is otherwise. Eh?" Ah, achakwera, inu ndi mchewa, inu ndi kamwimwi, inuyo palibe olo mungalankhule chizungu kuti mungalankhule chizungu choti muzipinda lilime linkamwa kuti kapena akumve ngati mzungu. Ndiponso azungu amakusekani kamalankhula, amati chija cholankhula mopambwana chija. Amalawi tonse tikuchokera dziko la Malawi, tisayiwale mavuto amene tikulankhula pano. Chonde tizindikire kuti dziko la Malawi analenga ndi Mulungu. Tisakhale kubwera mbuyo, ndipo tisaope azipani zonse zimene zikufuna kuti Amalawi azapulumutsa, ndipo musabwerere ndiponso musakayike, 2025 mukulowa mboma. Muna ndi chipapexi taliba kuchokera pa mh makuti mphulo ndengu. Ndingoti audio yanga ibe upangiro iliyonse, mulibe mphamvu iliyonse. Ndikupempha Mulungu amene analenga nchioneka nchosaonekera, amene analenga Malawi, ndikupempha kuti Mulungu adalitse Malawi, amene analipasa Mulungu kudzipasa ifa. Mulungu amene ayipase mphamvu audio yanga kuti wina alisakaimvera, antumize nzake, mwina angapeze nawo phindu kuti angazindikire, kuti angazindikire chitsogolo chanu nchotani. Mulungu adalitse Malawi. China nchona kuti abale athu olemekezeka, ndege ya Chilima inagwa koma sinafufuzidwe, koma inangogwa ndege ya zungu. Akuti pano paifufuzidwe, patiziwe pano malipoti alipo. Ndachakwera akhalira malipoti achipa achena Achilima, mpaka kumachita kuafunsa mutu usaliti osatulusa, mpamene akuyanyamuka mapita maiko akunja. Kodi izizi ndi chikhalidwe chabwino? Kodi kumati busa ubusa wake, sindikuziwa. Mulungu adalitse Malawi. Munali ndi chipapexi ntalima kuchoka pa mh makuti mapiro. Ndingoti Mulungu adalitse dziko lathu la Malawi.